Hello, family members, viewers, sobke morning wish dia ase. Aji moi khan jungle te aise de. Hodai ghor te bohi kene bi napare. Ketiaba jungle jabo, ketiaba kam sam te jabo, ketiaba town te jabo. Ki ki koribo lage aji moi khan, aji kali bishi gorom din hoise na, etu para moi khan pata katibole ahise. Pata, etu pata to hoile moi khan la dialect te chiya pata koi. Nagaland te sob manu para etu pata tu khabole mon tu hoi jai. Sabi sati khan. Etu ase de pata tu. Rushi pata ase etu. Aro moi khan Sumi dialect tu hoile chiya pata koi. To moi khan jungle te bisara bole aise, bishi paise. Eti borta ase sabi. Dekhai dibo de. Etu all over Nagaland etu pata tu bishi popular ase. Moi khan ketiaba loi kena market te bikri kuribo, ki ki kura time te bi manu khan ekdom pasand pai kena bishi kini loi. To etu pata tu olop short video banai kena family members, viewers khan sob ke dekhai di ase de. Bhal para paise etu pata. Bisari bisari kena ahi ase. Etu pata tu hoile boil kuri kena bi khabo pare. Aro kuchu logoti, yam logoti boil kuri kena, mix kuri kena, etu logo boil kuri kena, mehen kuri kena bi manu kha tu bishi pasand para banai kena khai. Jungle te ekdum cool ase. Aro din bi bishi bhal ase. Etu pata tu sob manu para khabole mon hoi jai. Especially boil kuri kena kha tu na. Tai la pata khabo. Aro etu tai la sabse etu ending te na etu thaka wala. Etu chilibo. Aro pata chilibo. Aro boil kuri kena kha. Aro tai la pani bi khabole bishi mitha ase. Ki jane etu bitor te na kiba kibi bimar khan bi bhal hoi jabo pare etu kha tu. Bishi bhal ase de pata tu. Sai thakibi de. Bishi bhag, bishi manu para demand kure etu pata tu. Sob para pasand pai. Etu khan khaise koile moi khan la health bi bishi bhal hoi. Hodai mangso khabo, mas khabo, etu bi manu la health khan bi defect bi hoi jai. Etu karne aji moi khan etu pata bisaribole aha. Sabi, borta paise de, sabi. Iman bhal. Sob manu ke dibole mon ase hoile bi napare. Sabi. Chiya pata. Rushi pata. To etu olop short video tu bunai kena family members, viewers khan sob ke dekhai di ase de. Bye bye. See you in the next video.